Jo, do bin ich nochmol wege de Hiener. Jetzt nochmol e Update im Dezember. Un zwar, ich hab schun mol eens gemacht, awwer do is mer selwer uffgefalle, dass do mit de Kamera do, dass es irgendwie, jo, dass ich alles emol e bissel rumgewackelt hab, do hab ich's gelöscht. Jetzt hab ich's gelöscht, jetzt mach ich noch eens. Gucke mer mol, awwer, jo, guck mol. Do sin se, die Hiener. Do, jetzt schneit's ach seit geschtern, wo's schneit. Des bedeutet, die hän, ach die Orpingtons un die annere Homos, die hän noch keen Schnee so gsehe. Des bedeutet, des is jetzt was Neies. Geschtern wollten se gar net raus, weil's so gschneit hat, awwer mittlerweile jetzt hän se sich dra gewöhnt. Do laafen e paar draus rum, die Orpingtons un noch e Seidehuhn. Braunes do. Die annere kummen ach als mol raus, awwer irgendwie die, weeß net, irgendwie die sin net so begeischtert, sag ich mol, vum Schnee. Also de Tristan zum Beispiel, der bleibt drin. Wart mol, ich muss mol uffmache do. Jetzt hat, ich hab do so en Holzstecke, so en klenne, do nei gstoppt. Un jetzt geht's widder gscheit. Guck mol, wo is denn de Herbert? Ah, der is, glaab ich, unne drin. De Tristan zum Beispiel, der geht net raus. Do, oder ach Sundheimer geht ach net raus. Ah, do, die Blumehiener do, der hockt jetzt grad drin, awwer die Blumehiener, die gehn raus. Un de Herbert, kee Ahnung, wo de Herbert jetzt is, der is unne drin, glaab ich. Grad, der is grad unne drin. Der is unne drin. Ah, so. Der is unne drin. Wart mol, kann ich mol gucke, ob er kummt. Pass uff. Ich geh jetzt grad mol do her un hol am Ding. Hol was zu kaale. Wart mol. Do, Kamelwerm. Pass uff do. Do, Herr Homos. Gucke, wo er is. Ah, do kummt er jo gerennt. Do kummt er jo. Do is er jo. Guck. Oh, Jesus, nee. Guck mol, do is er jo. Jo, was is? Hm? Herbert. Des is brutal. Pass uff, wart mol. Ich muss grad die Dos uffmache. Ah, Bollocks. So. So, jetzt halt Obacht, pass uff. Kurwa, do is er. Herbert, guck mol, do in mei Hand do. Kumm do, guck. Do, Obacht, do frisst er aus de Hand. Ab und zu werd er noch aggro. Ab und zu werd er noch. Ah, do kummen se raus, do, guck mol. Kummen se jetzt, do kummen se. Oh, die Spatze do, Jesus, nee. Guck mol, do kummen se raus, guck mol, des annere kummt ach raus. Weil die jetzt anscheinend, die hän jetzt mitkriegt, dass do Kahle is, do kummen se raus. Awwer, wie gsaat, sin net nie alle Hiener draus. So, do de Tristan, mol gucke, ob er rauskummt. Guck do, hoscht gsehne? Also die sin des noch net so arg gewöhnt. Wegem Schnee. Ah, nee, de Tristan, der will net raus. Oder kummt er? Ah, do kummt er. Wart mol. Hopp, kumm. Do is nix, do passiert nix, du Homo. Kumm raus. Oh, guck, kumm raus, Tristan. Geh doch. Guck, do passiert doch nix. Ah, jetzt is es erschte Mol, wo er rauskummt jetzt. Weil ich Futter hab do. Normal kummt er net raus, wann Schnee liegt. Awwer des is jetzt es erschte Mol, wo er drauße is. Guck mol. Guck, do is doch gar nix, do passiert doch nix, hä? Ja, was ich ach gelese hab, ich weeß net, ob's stimmt, dass die quasi schneeblind sin. Also wenn do jetzt mehr Schnee is, so wie do jetzt, dass se do dann des, do nix, net gscheit sehe kinnen anscheinend. Deswege hab ich do, wo die rauskummen un alles, hab ich de Schnee platt getrete. Un dass se gscheit laafe kinnen. Un do, guck mol, jetzt kummt er raus. Des is es erschte Mol, wo er draus is jetzt. Vorher is er net rauskumme, awwer ich glaab, des war jetzt wege de Mehlwürmer. Guck mol. Wie gsaat, des is jetzt erscht mol, wo's schneit, seit ich die Hiener hab. Wo se jetzt ach bei Schnee draus sin. Gut, des macht denne nix. Awwer, wie gsaat, am Wocheend, ich weeß net, ob ich schun gsaat hab, do sollen's minus 8 sei. Jetzt sin's grad minus 2 oder was. So minus 1, minus 2. Awwer am Wocheend, am Samstag, sollen's minus 8 sei. Do weeß ich net, ob ich se rauslosse soll. Un do loss ich se, glaab ich, drin liewer. Awwer solang's noch net so kalt is, guck die Sunn, guck mol, do, guck mol, hoscht gsehne? Die Speedy, hoscht gsehe? Des mään ich, guck, weil die sin e bissel, also, wie gsaat, weil die anscheinend do, wenn do e bissel Schnee is, Oder so wie do jetzt in de Mitt, wenn do bissel hehere Schnee is, dann sehn die des, kenne die irgendwie net gscheit sehe anscheinend. Un deswege flieche se dann ach immer do, weil se net do laafe do, weil se sich net traue zu laafe. Awwer jetzt ab un zu, oh, hoscht gsehe, net, wie's gerutscht is, ewe zu. Jesus, nee, awwer so e paar Hiener, guck jetzt, de Tristan is jetzt ach s erschte Mol draus. Gut, so, do, de Herbert do un die Orpingtons, die zwee, un die zwee Grünleger, die hän sich jetzt schun dra gewöhnt an de Schnee, die kummen jetzt raus. Awwer die annere net, awwer guck mol, wann's was zu fresse gibt, do kummen se glei. Deswege, ich will die ach bissel ach jetzt dra gewöhne, ach, dass se rauskummen. Weescht, was ich mään? Ach wenn se e bissel Angscht hän, do, ach vom hohe Schnee do in de Mitt zum Beispiel do, dass se sich dra gewöhnen, weescht, dass die ach wissen, dass des nix Schlimmes is. Guck mol, awwer jetzt kummen se all raus, guck mol. Guck mol. Do, ah ja, mit em Wasser do, wie, hab ich des schun gsaat? Ich weeß net. Weil's jetzt do, des is gfrore do, s Wasser. Do hab ich geschtern, hab ich so heeßes Wasser nei gemacht, dass widder ufgetaut is, weescht? Un awwer des hot keen Wert, weil des war dann innerhalb vun enere Stund war's widder gfrore, also des hot keen Wert. Des bedeutet, jetzt hab ich nur drin, hab ich denne jetzt grad widder e bissel lauwarmes Wasser nei gemacht. Des heeßt, die hän jetzt nur drin Wasser, weil draus, des hot keen Wert, weil innerhalb vun enere Stund is des eh widder zugfrore. Innerhalb vun 2 Stunde. Weescht? Deswege, des hot keen Wert, awwer die kenne jo nei gehe, die ganze Spatze do, die Viecher. Jo, wie gsaat, jetzt muss ich mol gucke, wie lang des noch is, weil ich schun gelese hab, dass in, do, wo is des? In Mecklenburg-Vorpommern do, dass die Vogelgripp hän. Jetzt weeß ich net, wie lang des halt dauert. Hopp. Muss des jetzt sei? Immer wann ich e Video mach, blätt er rum, de Herbert. Guck mol. Muss des jetzt sei? Homo. Wie gsaat, Alter. Hopp, Cousin. Loss es doch mol. Wart doch noch e bissel. Weil, wie gsaat, weil ich gelese hab, in Mecklenburg-Vorpommern, die hän do schun Vogelgripp. Gut, bei uns is noch nix. Ich hab ach noch nix gelese. Ich guck jeden Tag, awwer. Oh, ach, Kurwa. Jetzt is des umgfalle. Ah, wart emol. Ach, Kurwa, jetzt is mer de Emmer umgfalle mit de Mehlwürmer. Mache mer glei zu. Mache mer den glei zu, dass do nix passiere kann. So. Wie gsaat, weil ich do gelese hab in Mecklenburg-Vorpommern, do, die hän schun Vogelgripp. Gut, bei uns in de Palz, do is noch nix, awwer wer weeß, vielleicht kummt's noch. Wie gsaat, awwer gucke mer mol, ne? Jo, ich hab jetzt noch nix gelese, ich guck ach jeden Tag, awwer ich hab jetzt nix gelese. Deswege, gut, klar, wenn Vogelgripp is, do loss ich se net raus, is jo klar, awwer wie gsaat, des wollt ich nur mol sage. Guck mol, de Tristan, des is jetzt s erschte Mol, wo er draus is, do im Schnee. Guck mol. Guck, jetzt hot er ach kee Angscht mehr, jetzt hot er sich schun dra gewähnt. Des war geschtern ach bei de annere Hiener, die hän ach bissel Angscht ghabt erscht un wollten net raus. Un dann hän se do vor dem hohe Schnee, hän die ach Angscht ghabt anscheinend bissel, irgendwie, also net Angscht, awwer weescht, was ich mään. Awwer jetzt mittlerweile hän die sich dra gewöhnt, guck mol. Des eene Seidehuhn is ach dabei. Des is ach dabei. Awwer wie gsaat, s kummen noch net alle raus. Also irgendwie, des is net alle so geheier, de Schnee. Sag ich mol, weil jetzt is de Tristan draus. Des is jetzt erscht mol, wo er draus is, awwer do, guck. Oh, was hän se do gschafft? Ihr sin doch bleed im Kopp. Ihr sin doch Homos. Jetzt hän se do eener umgschmisse, do, Fansnescht. Awwer do, em Sundheimer zum Beispiel. Do un dem Seidehuhn. Do un denne Zwergsundheimer do, denne zwee. Denne, die wolle net raus. Des Schwarze will ach net raus. Gut, wie gsaat, ja, des kann jo, is jo quasi, also, is jo blind uf eme Aach. Weil des is jo blind, also halwer blind uf eme Aach, weil die dem ins Aach gepickt hän anscheinend. Des kann so eenes Aach nimmi ufmache. Des heeßt, des laaft jetzt rum, weescht, was ich mään, un hot nur e Aach uf. Gut, des kann ich verstehe, dass des jetzt bei dem Schnee net raus will do. Awwer die annere, awwer vielleicht, kann sei, vielleicht, wenn die dann merken, dass die annere draus sin un vielleicht trauen se sich noch raus, awwer, oh, egal, sollen se mache, wie se denken, weescht. Awwer wie gsaat, jetzt die Tage do am Samstag, wann's jetzt dann minus 8 werd, do loss ich se net raus. Dann, weescht, was ich mään? Do loss ich se net raus, do loss ich se drin. Weil ich weeß net, ach mit de Seidehiener grad, do hab ich Bedenke bissel. Grad bei minus 8. Gut, ich denk, die annere, do, des is kee Problem. Awwer mit de Seidehiener, mit de dünne Feddere, do, mit de dünne Feddere, do weeß ich net. Gut, beim Amrock do un beim Herbert do un bei denne do, bei de Orpingtons, do hab ich kee Bedenke, awwer grad do, ah, de Tristan, guck, jetzt hockt er do uffm Ding, uffm Sandbad anscheinend do, weil er des mit'm Schnee anscheinend net so gewöhnt is, wahrscheinlich. Do hockt er jetzt do uffm Sandbad do hinne, uffm Rand. Guck mol. Awwer jo, wie gesaat. Awwer do gucke mer, sehn mer dann, wann's soweit is, ne? Ich denk, dann loss ich se mol drin, bis es nimmi so is, bis es nimmi so kalt is, weil jetzt is minus 2. Geschtern waren's minus 3, do hab ich se ach draus gehabt. Awwer wann's jetzt am Samstag minus 8 is oder was, oder minus 7, do bleiwen se drin. Gut, ich denk, des wär kee Problem, wann ich se rauslosse tät. Weescht, ich denk, weescht, die entwickeln jo jetzt ach dickere Feddere jetzt ach fer de Winter jetzt. Oder jetzt ach im Winter. Weescht, awwer grad bei de Seidehiener, do hab ich bissel Bedenke bei de Seidehiener. Do mit de dünne Feddere, wann ich die bei denne Temperature, wann die draus rumlaafen. Do, oder ach beim Tristan do ach, do hab ich bissel Bedenke halt, weescht? Bei denne. Ach bei de Seidehiener ach do. Awwer guck mol, des junge Seidehuhn do hinne, des is ach draus. Awwer des sehn mer dann, wann's soweit is, ne? Do, wenn net, bleiwen se halt mol drin. Zwee Dag, do hän se halt mol Pech. Weil ich hab se bis jetzt immer rausgelosst. Do bleiwen se halt mol. Die waren bis jetzt immer draus, jeden Dag. Do bleiwen se halt mol zwee Dag drin. Je nachdem, wie lang des halt is. Dann loss ich se erscht widder raus, wann's so minus 1 oder minus 2 is, wann's nimmi so brutal is. Weil jetzt is ach minus 2, glaab ich, minus 2 un guck, des macht denne nix aus, do minus 2, minus 3. Awwer wann's jetzt, sag ich mol, so richtig kalt werd, so jetzt am Samstag zum Beispiel minus 8, do weeß ich net, do loss ich se, ich denk, des is kee Problem, wann die draus rumlaafen, weescht, die Hiener. Awwer grad wege de Seidehiener, do hab ich bissel Bedenke do, weil die verkälten sich jo schnell, weescht. Net, dass dann en Dag später ens widder de Schnuppe hot. Weescht, was ich mään? Un erkältet is, des mach ich net. Do bleiwen se halt mol en Dag drin oder zwee, hän se halt mol Pech ghat. Des will ich net, weescht, was ich mään? Ah, bei denne do, guck mol. Jetzt hän se sich ach dra gewähnt. Gut, de Tristan hot jetzt e bissel Angscht, weil er's net gewähnt is. Do hockt er jetzt do beim Amrock do uffm Sandbad, weil er's net gewähnt is, de Schnee. Awwer des denk ich, jo, des is. Ah, die annere, guck mol. Guck mol, ach, des klenne Seidehuhn, des junge Seidehuhn do, des junge. Ah, ich glaab, des hot jetzt ach agefange mit Eierleche. Des lecht, glaab ich, jetzt ach Eier. Wo is dann, ah, ne, des Zwergsundheimer, des drin, des junge Zwergsundheimer, des lecht, glaab ich, noch net. Awwer ich glaab, des Seidehuhn lecht Eier do. Do hämmer, die Dage hämmer so ganz kleenes Ei, des war grad mol so groß, hämmer dabei ghabt. Ich vermut, dass es vun dem is, weil des war schun mol im Nescht gehockt. Do im Nescht gesesse, awwer des Zwergsundheimer, des klenne, des hab ich noch net gesehn. Im Nescht. Awwer Seidehuhn, des junge, do, die Dage do. Ich glaab, des fangt jetzt langsam a. Ach, des fangt jetzt ach langsam a. Awwer mit Eierleche vielleicht, ich weeß es awwer net genau. Kä Ahnung, des war emol im Nescht. Ich vermut, des fangt jetzt ach a mit Eierleche. Awwer s Zwergsundheimer net, s Junge. Bei dem dauert's, glaab ich, noch e bissel. Awwer do, die zwee Braune do, des Viech, des Braune do un, wo is dann s anner? Des annere is drin. Ich weeß net, ob's beide sin. Eens vun dene Braune, ich glaab des. Un ich glaab, des annere hot jetzt ach agefange mit Eierleche. Des annere braune Seidehuhn is, glaab ich, drin noch. Awwer so weit, ne, laaft die Gschicht, sag ich der. Do gucke mer halt, wie's dann is am Samstag. Wann's so kalt is dann. Do sollen so minus 8 sei, ne? Ah, ich guck mol do. Ah, do hämmer, ah ja, guck mol. Do hämmer, do, guck. Do so e normales un do hämmer so grienes Ei. Awwer die hole mer glei noch im Video. Des wollt ich noch kurz sage. Wie gesaat, do loss ich se drin mol. Dann am Samstag, wann's so kalt is, loss ich se drin. Weil das, ich kinnt se rauslosse, ich denk, das wär ach kee Problem, awwer, weescht, do missen se net raus, do. Bei dem Kalte dann, weescht. Awwer das sehn mer dann, wann's soweit is, ne? Ah ja, un nochmol ganz kurz, wegem Impfe nochmol kurz. Do war jo jetzt im November do. Un awwer die hän noch kee Zettel gehabt un die hän noch kee Zettel gehabt. Awwer do hän mer de Gartsch gefrocht, hän mer den gefrocht un der hot gemeent, die sin jetzt schun am Plane do, fer nächschtes Johr, fer die Termine do un eener steht schun fescht, de erschte, ne, fer nächschtes Johr is am, ich glaab, 25. Februar do. Am letschte Samstag do im Februar, ich glaab, am 25. is es, glaab ich. Also de letschte Samstag im Februar do. Ich glaab, am 25. do is es erschte Mol widder, den hän se schun feschtgelecht, awwer die annere noch net. Awwer der hot gemeent, dann, wenn bei dem Termin, dann gibt's ach widder Zettel dann fers kummende Johr. Ne? Dann gucke mer mol. Awwer guck mol, so weit, guck mol. Jetzt hocken se do owe rum, guck mol. Die zwee. S Amrock un s Blumehuhn, guck mol. Do hocken se do uff em Ding. Uff em Weideding. Die Weidedinger, wo ich immer nemm, fer abzutrenne. Do, wenn ich jetzt do im Summer, wenn ich do abtrenn, do hab ich die Weidedinger, dass die do net, nemm ich jo immer de Elektrozaun un do, wo ich noch hab, drin. Un mach do immer, trenn do immer die Dinger ab un ach do hinne do un ach do, wenn ich eiseh, weescht? Un do hab ich do die Weidedinger, dass die do net hiegehn, weescht, was ich meen? Oder wann ich do hinne abtrenn, am Rechefass, dann mach ich do unne, mach ich immer, do hockt jetzt grad eens unne drin, glaab ich. Do unne mach ich ach immer zu, dass se net unne nei schluppe kinnen un dann uff de annere Seit raus, weescht? Dann mach ich do ach immer zu. Awwer, wie gesaat, jetzt hab ich do unne uff, weil do is ach kee Schnee, dann kennen se ach do unne nei gehe, wo's bissel drucke is do unne drin, weescht? Awwer so weit laaft die Gschicht so, oh, die sin die Viecher do, die Spatze do, die Homos. Awwer so weit laaft die Gschicht, sag ich dann, ne? Hopp, des war's mol widder. Ich film schun bald 20 Minutte. Des war's mol widder. Ich hoff, es hot eich gfalle. Kurzes Update. Jetzt im Winter bei de Hiener. Denne geht's gut, zum Glück. Awwer komischerweis hämmer jetzt ach kee Huhn, wo jetzt niest oder was, oder wo erkältet is, weil letschtes Johr, do hämmer e paar ghabt, hämmer jo e paar ghabt, wo Schnuppe ghabt hän un verkältet waren. Un ach e paar, oh, do kummt Schwarze, guck mol. Des kummt jetzt ach raus, kumm raus. Kumm, guck mol, des kummt jetzt ach. Gut, wie gesaat, des hot jo des eene Aach do rechts, dem sei Aach rechts is jo zu, weil des kann's nimmi uffmache. Awwer guck mol, des kummt jetzt ach raus, guck mol. Kumm, do geh raus, do is nix Schlimmes, kumm raus. Ja, des hot noch bissel Angscht anscheinend, weil, weescht, was ich meen, weil's jo net richtig gucke kann, weil jo s eene Aach kaputt is bei dem. Awwer guck, des kummt jetzt raus, guck mol. Geschtern is es net rauskumme. Guck mol, kumm, geh. Ja, des hot jetzt bissel, ja. Ja, des hot jetzt bissel Angscht anscheinend oder was, oder traut sich net runner. Weil halt, wegem Aach halt, weil's jo nur, weescht, weil's jo nur e Aach uffmache kann, weescht, was ich meen? Awwer guck mol, ah nee, des will net raus, egal. Sollen se mache, wie se denken. Hopp, des war's mol widder, ne? Denne geht's gut, so weit, de Hiener. Un jo. Hopp, des war's mol widder. Es werd kalt jetzt. Ich geh mol nei. Hopp, alle. Servus.